Makak kmanek oan rai klaran. Kór gaun Timor nia kultura. Harii iha tinan 1982. Kór gaun kmanek oan rai klaran. Kór gaun moris husi Na'i Mori. Haree ba loos iha, haree ba loos monu iha, mai hamutuk fó liman.